4 yılda 4 şube ile iyiliğe aracılık eden ve bugün 5180 ihtiyaç sahibi aileye hizmet veren Dost Market projesinden yararlananlar Dost Market buluşmalarında bir araya geliyor. Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla, Çamdibi ve Altındağ'dan sonra Doğanlar Şubesi'nden yararlanan ailelerle de Doğanlar Düğün Salonu'nda buluştu. Çevresini değiştirecek yatırımlar yaptı. 7 mahalleden 1640 ailenin yararlandığı Doğanlar buluşmasına katılan vatandaşlar istek, öneri ve şikayetlerini kurulan standlar aracılığıyla iletme şansı buldu. Yoğun katılımın olduğu buluşmada Doğanlar Dost Market'ten yararlanan vatandaşlardan Özlem Çil, Başkan Atilla'ya kendilerine bu imkanı sağladığı için teşekkür etti. Poşetlere reklam panosu koymadığınız için bu da Peygamber Efendimizin sağ elini verip sol elini görmediğini belirtmektedir. Özellikle Dost Market projenizin bize yardımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Başkan Olgun Atilla 4 sene önce başlayan projenin büyüyerek daha fazla aileye hizmet verdiğine dikkat çekti. Bugün Doğanlar, Mevlana, Naldokem, Ümit Mahallemiz, Gürpınar, Yunus Emre ve Kemalpaşa mahalleleri hemşehrilerimizle birlikteyiz. Bornova Belediyesi olarak Dost Market ailesi ve sizlerle birlikte olarak yaklaşık 4 senedir bu projemizi hayata geçirdik. Bornova'mızda 5180 haneye hep birlikte iyilikleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Yüce dinimizin gereği olarak sağ elin verdiğini sol el görmeden hep birlikte adaletli bir şekilde ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlarımıza eşit hizmeti götürmeye çalışıyoruz. Başkan Atilla ilçenin gelişimi için sosyal ve fiziki alanda önemli yatırımlar yapıldığını vurguladı. Ve özellikle bu mahallelerimizin gelişmesi için sadece sosyal projelere destek olmuyoruz. Biliyorsunuz Doğanlar Stadyumumuz bu bölgeye çok yakın ve az önce saydığım 8 mahallede esnafımızda bundan katkı aldığını düşünüyoruz. Maçların yapıldığı günler taksici esnafımız, Bornova'daki esnaflarımız hepsi işlerinin iyi gittiğini görüyoruz. Ve bu bölgenin fiziki anlamda da gelişmesi için, yeni yolların yapılması için, yeni yerleşim yerlerinin hızlanması için de büyük katkı sağladı. Dolayısıyla hem Göztepe burada geçen sene şampiyon oldu. Bu sene de Göztepe ve Altınordu kulüplerimiz burada müsabakalarını yapıyorlar. Bornova dışımızdan gelen hemşehrilerimizle hep birlikte misafirperverlik yapıyoruz. Ve çok şükür burada hiçbir olumsuz hadise olmamakta. Çünkü bunda en büyük katkı değerli annelerimizin, yani sizler sayesinde burada herhangi bir güvenlikle ilgili bir sıkıntı da yaşamıyoruz. Ben sizlere bütün hemşehrilerim adına da sonsuz teşekkür ediyorum. Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla 25 senedir yürümeyen ve Bornova Belediyesi tarafından akülü sandalye verilen Mustafa Seven'i de evinde ziyaret etti. Nasıl alacağız onu? Yıllardır istiyoruz, vermediler. İyi ki siz araya girdiniz. Araba sahibi olduk çok şükür. Ondan sonracığımda Doğanlar Mahallesi'nde oturan Nebibe Mustafa Sevilen çiftinin evlerine giden Başkan Atilla, 68 yaşındaki engelli vatandaşla sohbet ederek isteklerini dinledi. Bir tane daha alayım.